sain omale proovida selle Nissan Leafi uue elektriauto 62 kW akudega ja sõiduulatus 385 maksimum. Lähme proovime. Tegelikult auto on nagu auto ikka, istud sisse, ta on sükkane mugav ja mõnus nagu uus auto ikka. Muideks ma soovitan kohe pikkama jalgadega meestel vaadata seda, et kas teil jalad mahuvad ära, kui te planeerite selle auto ostmist, sellepärast, et see iste on siin praegu kõige viimases tagajasandis. Tegelikult minul on praegu siin nagu päris mõnus, et seda rooli annab siin nagu tõmmata natukene alla poole veel, aga noh, siis ei mahu mu põlved üldse ära, see on nagu väiksematele naiste rahvastele, aga et kui rool nagu üles poole lükata, siis praegu minu jalgadel on ruumi, aga ma ei tea, kuidas siin tagapool olevatel inimestel ruumi on. Käigukang on ikka seal, kus autodel ikka käigukang on ja see töötab isenesest väga lihtsasti. Kui sa tõmbad seda käigukangi enda poole, siis hakkab auto edasi liikuma ja lükkad ette poole, siis hakkab auto tagurdama ja parkimiseks vajutad lihtsalt seal olevale B-tähele. Käigukangi kohal on kliimablokk ja istmesoojendused koos USB-ga, puutetundlik suur ekraan koos navigatsiooniseadmetega, raadioga, Bluetooth ühendusega ja muu sellisega. Kus juures jube korralik kaamerate süsteem on niimoodi, et sa näed nagu linnu näinult, siis on tagurduskaamera, ettevaatamise kaamera, küljepealsed kaamerad ja kõik on nagu igatepidi timmitav, tellitav, sa saad ekraani jaotada vastavalt oma soovile. Kui me vaatame nüüd rooli, siis siin pool on siis kiirusehoidja ja distantsihoidja ja siin pooles on siis auto menüü. Kui ma siin vajutan nagu neid nuppe, siis auto menüüs liiguvad, sa näed nagu erinevad andmed, mis autol on. Interiöril pole päris viga. Sellel mudelil siis nahkistmed koos seemis nahksete elementidega väga mugavad ja jumala lahedad toendusega istmed. Käetoesahtel ja kindel aegas. Nii ja tagapink on tükku nagu ikka. Ruumi siin nüüd väga lahvalt ei ole, aga põhimõtteliselt enam vähem mahub ära. Nii. No näete, suhteliselt kitsed, ega siin väga palju nagu ruumi ei ole. Tagumised istmed käivad ilusti alla. Niimoodi, et siit nagu ühte tasapinda ei teki. Pagaasnik ise päris mahukas, sinna ikka tundub, et mahub omajagu kui tavaari. Seda näete, jah? See on ju Bose kõlarid, nii et siin on Bose helisüsteem. Väga sõike moodne ja tehnitsistlik disain on üldise joonega väga äge ja muideks tal on LED tuled ja need on küll ägedad ja öösel ikkagi nagu täiega paned tuled põlema, siis on ikkagi tee on nagu täiesti valge, see on jumala lahe. Siis on sellel autol veel püsikiirusehoidja, kruiskontroll, distantsihoidja, rooli abi ja ta vääristab roolis, kui hakkad teelt välja kalduma. Üks asi, mida ma selle autopuule ei teanud, on see kaasipedaali asi. Kaasipedaaliga on sükku lugu, et seal on see E-pedaal, jah, et kui sa lased kaasipedaali lahti, siis hakkab pidurdama. Ja siis on kaasipedaaliga veel üks asi, kui sa vajutad nagu kaasi põhja ja siis sa nagu vajutad kaasi, sealt nagu sükku tunne, et kaas on põhjas, vajutad nagu veel edasi. Ossa jutt küll! Tuhat ja tuline! See on ikka päris karm, ma ei oleks uskunud, et nagu elektriauto nagu niimoodi edasi läheb, aga see auto nagu tõesti nagu läheb edasi. Tõesti ma korraks proovisin, aga ma arvan, et see seier käis mingisugune 140 peale käis ära, et selle hetkega siin. Loomulikult see raiskab väga palju kilomeetrid ja see on väga nagu ebaefektiivne sõitmine ja minul kui pereisal ei ole seda tegelikult absoluutselt üldse vaja. Ja lähmegi siis laeme elektriautot. Nii, luuk on lahti. See pesa läheb siis siia. Ja siia läheb nüüd siis see, mis nagu laadimisjaamadest, Elmo laadimisjaamadest või Volti laadimisjaamadest. See läheb tepslisse niimoodi. Ja siin peal hakkavad siis tuled põlema. Võtad selle korgi eest ära, teed selle lahti, torkad stepsisse. Laeb, korras.
Räägime ökonoomsusest. Kui lülitad autokliima ja soojendus sisse, siis tuleb lubatud teekonnast 10 kilometrit maha. Kui lülitad ökonup sisse, siis tuleb jällegi 10 kilometrit juurde. Auto enda energiatarve on 20 kWh 100 km kohta ja see on elektriauto jaoks üsna normaalne. Seega auto enda lubatud teekonna pikkus on ilmselt sükke pessimistlik, kuna arvestades energiatarvetaku mahtuvust peaks ta olema võimeline läbima umbes 300 kilometrit, aga vaat ma ei ole sellest päris kindel, sest ma ei ole selle autoga nii kaua sõitnud. Siiski, ma käisin Pärnus, seal laadisin natukene ja siis tulin tagasi. No see animatsioon on siin sükke umbkaudne. Mis ma sest autost arvan? Jumal äge auto on. Sõiduulatus täiesti piisavalt igapäevastest sõitudeks teetse jätkub, laadida saab igal pool. Automeenismid, asjad, röölid, särgid, värgid, vidinad, kellad, kõik on küljes, kõik töötab. Ma ei näe siin mitte mingisugust probleemi. Võibolla, et lastega pered peaksid mõtlema, et kui palju teil lapsi on või kes seal tagaistmel istub, et kui suured lapsed on. Ma ei tea, kui hästi nad siia taha ära mahuvad, aga võibolla, et see on nagu ainus koht, et kui ma pere jaoks seda autot mõtlen. Muus osas töötab väga okeilt ja ei ole nagu mitte mingisugused probleeme. Ta on küll kallis, üle 30 000 euro, minge vaadake faktoauto.ee, seal on neil mingisugused pakkumised ka. See siis ei olnud makstud video ja mina olen täielik autovõhik. Ma loodan, et te saite sellest autovideost ülevaatest nagu kasu. Tšau!